jui laga jaga te, spot te. Etu sir ekjon ase yate. Kineka hoi kena etu jui tu lagaise, apni khan sabo pari ase, piche side te eneka bia para juli kena ase. To sir ekjon para moi hudibo, etu incident tu kineka hoise aru ketia hoise exact time tu na. To sir yate osor te ase, to hudibo sir ke. Hala osor te ase, sir, etu jui laga tu kineka lagisile na? Etu aji morning 5 baji te. Acha. 5 baji te ulaise. Etu electric para short kurina ulaise. Electric short. Jun tu extra room rakhise na, tate para line board te short kurina ulai jaise. Acha. To manu khan sob ghumai ase. To manu sob ghumai ase aro bi utha nai. Aro Isor morom para manu tu dukh hona, ekjon hi dusra ke bachabo time te tala komor jolise. Acha. Baki tu mora laga tu hua nai. Mora hua nai na? Kintu sob polaise. Bera ghor para sob polaise, kintu saman tu ekta chamuch tak bi ulabo para nai. Ulabo para nai. Manu polaise, ena jolai loise. To moi huna nishina etia public khan ke etu light laga upor te ki awareness dibole mon jai apni to? Hoi, etu, thank you. Etu main line Assam Supply tu juli kena giri ase. To concern department khan ya manu request kura tu morom kuri na etu whole public nimite ase. Etu olop mon di kena etu sai dile bishi thanks hobo koina ami request kuri ase. To aro ami khan etu gari bi ekta olop juli kena Hoi, ami khan sabo pari ase bachabo parise. Etu sabo paribo, apni khan gari ekta tahan la juli kena ase already. Apni khan etu viewers khan sabo paribo. Iman, iman lakh lakh laga manu kini kena jola to ekta bishi bia ase na. Manu etu para public khan ke kobo olop hushiar para thaki bole aro power department khan ke bi koi dibo na. To apni etu area te kiman jon manu thakise? Etu to family member. Etu family to 24 family ase. 24 family. Yeah. Aro manu tu hoile tu 30, 34, 5 enika ase. Te ami khan etu relief camp khuli na tahan ke bhajor sam bhat khilai ase. Hosa ase. To mohan kunba Naga brother khan hoile bi, alag alag NGO khan hoile bi ahi kena parise koile ekbar modot kuri dibi yate ahi kena. To etu ekbar janai dibo apni khan ke. Isor morom para tai khan tu hoile bera laga time te thik time te fire brigade ahise. Fire brigade ahise. Etu para tai khan tu saman tu damage nohoi kena ghor tu save kuribo parise. Acha, acha. Etu fire brigade morning te jam nai, phat punchise. Thik time para ami khan etu sob colony adha jabo thaka tu jawan khan sob thik timing te gari ahi kena moikhan ke sob mitabo parise. Etu karne fire group khan ke bishi thank you janai di ase. Acha, etu group khan ke aru sabo pari ase apni khan etu ghor bi iman bia para juli kena ase, apni khan dikhi ase na? Ghor bachabo na gari bachabo eneka pola poli time te jin din gari bachai dise aro baki ghor tu fire brigade ahi thik timing para etu mitabo parise. Etu karne aha manu ke thank you, neighbor khan ke thank you, fire brigade khan ke thank you. Thank you. Aro moi ekta request kuribo mon ase. Etu etia hawa season ase, public khan bi morom kuri kena bhat sat banale bi etu hawa naha kote nijor hushar kurina bhat sat bana loi kena bhal line khan bon kurina jui khan ekdam bon kurina rakhi kena moikhan samaj ke bachabole kuri dile sob bhal hobo bole sob ke awareness janai di ase. Nijor nijor bhat sat pakabo bole pakai kena nijor nijor kuri kena rakhi dile bhal ase. Kile hawa season ase, kote keneka ki hobo, bera khan laga toh olop bishi risk ase. To public khan ke janai dibo, etu ekta incident hua laga ase etu area te. To thank you for watching.